Бүгүнкү күнгө биримете күнүс 2 час үрүү болорун курдук. Бу часка биге радио батагы эфире күөк экранга буга колбонорунун күрөчлөр бит, онун эстечилер бит. Бу кабаргытын биге аяр бөлөк бататтан бүгүнкү үтөө күнүнөн жетигистиңдик эгерделе бит. Кендеги кемге нейлене олугун уйгутун биге оңурууга араз программалар икенне биге карасияга сака хергереме улухан болгомто урулар болла. Оттан биге сакабыт сиригер Алмаз кредит сервис кредитный союз нейлене үп карчеттүнен уйуктах тирихтах болутугар номно бу сүрбетче хыл чугаханерер бигетик атагар туран жон тугар үлелер. Бүгүн биге студия бытыгар Алмаз кредит сервис кредитный союз сүрүнүлөттерин кытты билсек бит ол курдук. Бу Алмаз кредит сервис ситерилях директоре Сайдыга директоре Диктовлах Анна Новгородова. Дарова, Анна Андреевна. Бүтүү күнүн. Итен Алмаз кредит сервис менеджери бигеха бүгүнө жеттир Валентина Слепцова. Бүтүү күнүн. Анна Андреевна, ылан көрдөккө бу эхиги үлөлөбүккит улахыратты. Эхигини кытта теңге белерин үлөлөбүт, үлөлөрүн сагалабыт, кыра бу союздар ыгылан тураллар. Эхиги номно бу рынокко касылгыт. Быйыл он аксы сылынырбыт. Он аксы сылгыт. Кетегенче төт сылла катырылыбыт. Отол хагынам күндү көрөчүлөр, көк экранды көрөчүлөр, радионы истечилер жүргүп боло, хорохорохтор тогону сыллар, этикке тыгынча хыллар сагылынылары олус уздук кемете, бу дойду бүтүр улахан улар йыллар болбуттара ди. Ол хагынам интернет сетиме суук. Кихи би ханга билини бу кинигелерде нигинери булара ол курдук биз алаячы бит бол Алмаз кредит сервиси терияччи Татьяна Семеновна Варфоломеева бу немес сурыячыларын кинигелерин булан бу кихи кыжык таганы кая багар кихи сөптөктүк агынан соттанан курутун урунар боллагана кени бу үп катчеттүгер катчага хок болор ди биге онны эреллех бу Алмаз кредит сервиси терийбите. Же бу кредит сервис, Алмаз кредит сервис, кредитный союз, сүрүн миссията сыйлагурга. Биги боллагана бу ханга стечилерге, уна көрөчүлөргө анан капсир боллакка, бу пайшиктары биги түмөбит. Бу пайшиктар бэйбелерге көмөлүсү хүйлөрү, ол курдук бир эттүттөн. Сороктор бу барыстаакты, карелляакты качуу үнөрөлөр, качуу урдуралар. Анта сороктор боллагана бу бэйлерин наадаларга түргенни кредит ылан ол бэйлерин вопросторун баһараллар. Ону биге де ол икке түттөн пайшиктары киндер үлөлөрүн ситимнен салайын беребит. Олата жон жонго бэйден качты көмөлүһөр, кардарыта көмөлүсү хүйсү болгон. Самай сөп, маннык опсанын кооперативтер бу биге кара болбакка андай дүгө бардыгар баалар. Ону те колбура Германияга, Америкага, Ирландияга сүйүнөн сылылган олорлар. Онын олох биге тирэхтэхтэр, эрэлэхтэ күлэлэбиттэрэ атыргэрлэ сүйхэнэн сыл, онын бихэгэ мэ, эр сылларга үлэлэр буланнаах кэлэн оларуд. Билэн түрэр. Бүгінчі бихэгэ бу, эн анан урошчоттаргын, программаларгын тутан оларуын Анна Андреевна. Мен балагана тухтин кылгасты кэпсэхпэн бағар бидым, бу катчы урунуута тоғы бу олус солталага дегенде кандык баар кеге дегенен аны сетер. Хороктор боллагана биле сыйлларын өйдөбөк кадер болуктарын сөп, токко урналларын өйдөбөттөр. Онтон мен колбура бу сыйлым сорогум олус мигин мандык уматар олу исиспиттен мигин мандык салаяр боллагана мен бен бебер булан турорун урунукпун син. Ону балланти эксперттер этелеринен сааттар кихи колбура орто да кемеде камнастах кихи онча бирхени урунагана оны ону ыйттан ый сылттан сыл урунар боллаганы бу кихи лохаратар дигине урунан ола тикине урбут катчыта бирхени урденер болган оннук оно бияка була кварталга кварталга санагылдар бирхемит оно кварталга агылыбыт бирхена онтон тутатына бу опсе суматыр кирем берер. Отчогуна келер кварталга бирхенге бирхен эби агылат ол курдук суммада кенене түргенник улаатыр. Итинде кандык же программага кирериттер ме тутулуктар болгон же колбура кине договорун 2 жылдан болжокко урарду эбетер колбура бу угун болжокто окуду уну кине бирхенин капитализациясын кахан урур эми уйылда жер болгон. Бияка сүрүн программалар барытта кварталга бийден укагылдар. Онтон бу акция тугунан эми Валентина Кылгыстык сырдатыга. Бу маны көрдүрөкмүн багарымсы. Кеге бу маны көрдөгөнүн мен хана бар. Ой хайната улар енсин. Бу графика көстөрүн курдук. Бу кихи олого ортотунан чабу 6 ден бу просто пенсия таксарса ортотунан. Бу боллагана кини дохода.
Та хүрбэ бэс сахагар гэнэ специалист болон үлэлэн сахалыр, онна дэханга ханга үлэлэй хаты хэджар болар. Онтан бола дахуату лааттан, опытаран. Орту хаска, ча бу отут бэстэн, отуттан бэхэнгэ дэрэ, бу кэмгэ, самай бу кэхэ мүнгутур чипчала дахуату түттэн. Кэнэ манна жүлэлэн камсан, аян тутан качолэрэр. Онтан болагана алтуан чата болар, кэнэ уже лэбэ палади. Онын болағаны бұ әміскі пенсия кәмейгір дүйен қаларды қуды. Оны болағаны құрық бігі оларовыт деуіне тәбетті, ой, қағын пенсия тақығын, ұрақ күрдік делуғ. Күрік маңны кәдер әртімне қаджыр күрдік бұд. Оныға болағаны кәм кәрдес түргенік барар, оның бұ беремені мүлчі тұппаққа ұрынан қолбыра маңны халқы, маңны кеңне, қолбыра аразды дүні кәрейен олар орғы ұрынарғы олыс тоғастақ кен бұ орта хас кәмейі. Сам айтты бұғастақ, үлелі хидер кен болмағады. Сөп, онтын же филиалларғы керек бүйт, қолбыра Валентинен бұ маңны менеджер бұғытынан үлелінген филиаллар үлелерін нұмну білсен, кенлер жақайда құрдық тәтімне ақты күлелерін білер болықтақ. Күн бүгінде республика қасулығығар төлбәқ филиал, онына төлбәқ байшықтақ. Бүгінгі күн өтті Алмаз кредит сервис, тәтімне ақтик, ақабыт сирен хүрбі өз филиалығар үлелән келді бид, онын оны тағанан жүкөзге қоракқа екі филиалы ақ бұд. Бүгінгі бұ сақабыт сирен сүрін ұлыстарғар бараларығар бар бұд, наға ұлығын дейін өрдер. Бүгінгі коллективі тақсана күнтен күн ұлата тұрары, бүгінгі күнге бүгінгі сүйіз бұған үлігіттәк бит, үлігіттер бит бігі сылын айы семинар болар, тоқпар салалта бұттығар, менеджердер бұтын әрүйтін өрете тұра бұт, мұха тұра бұт. Ол құрдық бүгінде бігі экранға бұ көрі бұт, әйе қығытылар семинардары оныттан келіктіп үлетін филиаллар үлелерін. Кенлер әметтон жоңғы көмілігер миссиялақ болақтыр әді, мистетігер. Ордық қанны күчігі үлелеқ ұлығы филиалы аттық қытын өбі? Сұллата де бігі көрек болар. Олыс түң ағынна ақтық ағыр. Оннатын сұллата бұ енекі көңі құрудын сұлжалар аттық бұн бағарабын. Сұндар, сұндардар, намнар, чүріпчілар өлі өхме. Еті түйет үйе бүлі, оны бір қаянскай ұлыс. Еті бес құрук енекі көңі әджалар. Оны дәлуғ конкуренциялақтар. Олыс интересіне болар, онына көқті өқтік ағыр. Оннатын еті әйіп бікі күрдің бігі үрдіген ал бұд. Олатын ұчылы таққа миссия бұд. Бұ жон сақа сірін нәхеленетін олығын қачыстуатын тұпсары. Еті бігіге қолыбыра бұ ұрыны программаларынан, әбетер кредит программаларынан жон бігіттен өңі ұлын бәйтін олығын қачыстуатын тұпсары. Жа бір тені қолыбыру білген бігіге социальный ролик кереді. Видеоға көрен ағық қайын, бігі білген режиссердар бұд, күлгаз бұл видео сюжеті бігі көрөтшілер бітігер, оны істәшілер бітігер анан көрдір үхтірі бағалысты. Бағалысты видеоны қол бұл бұд, көрдірі бұд. Еғен тіреңе еден бұл әлбәқ кеғі бұл пайшық бұғытынан күттір. Сүрбе бестігінші болы, бұл ең айы төтсіз саңа пайшық керінер. Бұйыл бұған ардас бұ ұрыны өттігір тұғынчы көз саңа пайшық керен бұ жа бәйлерін әнекер әлләғ ұлықтырын ұхансарға бейінен үлілігін әрелер. Сұлтан сұғылат етінгіл бәне әр болдаға де. Көрек қайын. Чугас жонын өпке қарчыға бігі тұрып тағ болалырғар көхімген кемілі дұробияларын қарыстырын кәрейді. Оғыларын тұстарғар әрілләқті қарчы үйіндіребін. Алмаз кредит сервис кредитной союзу талабын. Оғылар бұл кескендерін Алмаз кредит сервистің артшыла. Жа, иде құрдық бігі білген оғылар бұл кескендерін, әйге бұл Алмаз кредит сервиске келдерін артшыланген. Ол аты әрелләқ болын, итінді кәтер болықтыр еде. Страховой фондағыт оныттон жон әйеға әренер керерін құрдық. Түгеті-еті-еті. Бұл әліпет онақсы сылығар барда, бұл сылылар тұқары бейді дағаны бұл ұрынула қатшыны төнер бәдіқ біттен соғы, қойтап біттен соғы. Онытын бігіге бастығы күнттен алады, бұл страховой оны резервный фонданы де үләләді біт. Бүгінгі күнге бұл балаған ең бастығы күнігер ұлар болыққа 1 миллиард 479 миллионге тәңнесті. Оның болғаны бұл жон ұрынуыда сөз бірген. Әрелләғ, оны түнерілер сумма ден
мектели бит. Ана туран баллагана бу биге. Бу баннерге холобора бу резервный фонда миллион 200 000 би хохтах миндиен курдук. Ите хиха сыгына хохту. Холобора урдаран баран бу киге раз түген болар түгер. Түген егер ти урдар бакачтын бардын толурулуен. Биге хабала сүз бирген. Гарантияланыр бу суммата. Ана туран баллагана биге бу биге үлебит барытта билеген дойдубут кин бана. Бихи улебитин бартын көрен, контроллан, бербекелен оларыр. Оны ыйын айы, квартал айы, бихиге отчет түхәребіт. Аны нормативтардағы бұт улебитгер, көрдірі бітігер. Ол барта толын тұрар. Онын бұ бихиге улебит ағас, әрелләғ ден білдерек бітін бағары бұт. Қатынық бағар пайшық бихиге интернет сетімінен, бихи сайпыдығар almaskredit.ru кейрен, бихиге көрдірі бітін, квартал ақсын тұтарар балансы бұтын кейрен көрен білсеген сөп. Бу чугайден сака хергер бар бебит этергедли төрүт бебит союз футболлага ди инне канан кеге хам барар кирен көрөн онаттан бу манны кирбит үптен качтан бу кеге улуктак налокка эми доход келдирер булукта аннык беге боллагана бу сака серин үрдүгер бар бит бу сыллар тохары 600 такка 600 сүрбе миллион налог төлөйт бит онаттан ити сүз бехенче үлеместетін алықта оты бұд, онатың бігеге бұ байшықтар бұд, сақасырын алықта оқтыра, бәлерін бұ бәлергер көмілі сүйен, бұ маңына барыда әрге тұр, сақасырыгер. Оны тәне неге, Ленгина, бұ экологический өсі проекттар дақ кетті, интересіне? Бігі арас социальный хайысқалақ үлелері ғыты бұд, ол күрдік бігі үйінер көлің аға әдір үтшаққанан, қатшы үп қатшы түнен білігі қараддақтырыттан өрете бид, студиянлары күтті күске алты ғабыд. Маны тағанын ұттыңны бігі Алмаз кредит сервис салай ачы бұд, Татьяна Семеновна бұ экология қарыста болын чертетінен күсті құлені ғыты бұдден әтен тұрардақ, оны бігі тұтуғамыд, сылын айы экологический гран конкурсын білдерімид, бұ әтті сылын номну гран конкурстарын ыйтабыт тихилахтик ол курдук бу өлөнө очостарын ырастыр проекттары сака сирин көлдөрүн ырастыр проекттар олокка кирелер жакускай куорат бу тас көрүңүн тупсарарга жан өйүн ханаатын ооп сайынан улуратар өйдөк ханалах проекттер элега кирелер олугун үердир. Бу курдук Алмаз кредит сервис кредитный союз Биги Республика Витигер Чахчыдаганы нигилене барыт түнен биге туруктаг болуутугар экенине үп карчет түнен теректаг болуутугар буланнаг үленитар салгы билдерге токтобол кениттен кепсекпит бигиникетте бирге болуң. Тәсілер бит, онына көрекшілер бит, Алмаз кредит сервис негеленеге оңырыр үлетеніз қоғанын, итенне бұ кредитіне кооперативы күтті доғырдығын, кеге олығын беге тұруқтақ оңырын сөбін бүгін беге ағасы фирге кәпсе бит, білеген беге студия бітігер, үлдеттар бітігер, әбі өсі Алмаз кредит сервис пайшыға тіктабылақ Ангелина Попова кейді дыраба. Дыраба. Ангелина, жа бастан бәң тұскынан кәпсеққа, онына қайда қаған бұ Алмаз кредит сервис үлетінен әнде туғанар, ұрдарар бол бұ күнің бағылысты. Өте күннен күнді көрәчілер, істәчілер, мен атым Ангелина Попова ден. Қыратык бәң тұспынан білігінері болаға мен чүропчеттан ғанжабан, бұлырын қорқы көң көлбедім. Оны пайшық боларым, бұл бұтым екі түгінші оған сәтті ғылаққа чүріпчеге кербедім. Істің жөгім Мария Дмитриевна Монастырёваңыра. Отчаларғы чүріпчеге оларар болаған? Отчаларғы чүріпчеге оларар әдім. Үс оғылық бұн, кергенін әқпейін, оғылырым ұжы әтәңе ұлаттан ұлған кеге болан бір әрі ғылақ қалы бұд, үстен бір әрі қалы. Ұлаттан үйерінен? Жаңтан қайда келбіт кен Алмаз кредит сервиске? Алмаз кредит сервиске тон ол әпетін бұдық жөге мұңыр бұта. Оны ыңыралары кенілер қайдақ күнін ыңыралары кел бейғы ұрдарды ұрдар деп әттір. Оны кей атан өйден істіп әтіп. Кенілер үрдәғ тұбғастақтың ыңыралар ол күрдік арас өйрақтарын ұғдалар. Ача бастан ең өйрақтары ол үніне қолыбыра төхілі құләлі хиджіпіні төхілі қамнасылар біпіні ұрдарар ден өйге кербетаға бет. Бір кем ұқсал бұғы майғы болан ар кредитка әрі қайыр әтім, кредит әрілер әтім, ұрдарынан кейім мүнінан түгір оңыранда арар ден өйді біл қоғады.
хэп. Онтон ол кэннеттэн хлыбра кэпсэбитрэ, онна ту кэпсэбитрэй. Магия процентов. Маша, Оля, Света, ген кэргэттар маннык пример дарабарэдэ. Эйбэр олах аш графика харахпар кэстэр дэхкэхэд. Ол магия процентов кэпсэбитрэн кэннеттэн. Кэржэк тагана, мин бачу лэли хэджэвэн, бача хаспар дэрэ хачур дэрэйдэн бэл бэкэ хэджэвдэ бэнди ханабыд. Ол ата бірген қайдақ өнері, ол қайдақ қатшы қатшының орырын тұхынан кепсе әбеттерін кенеттен, оның ұмайан тиен келен, хүрен тиемін өтті бар қатшуын бір түхін жауын бастан ұрдар бұдым. Онына сыл сұрып тұрынамын, ол ғаған әтек артым іштіген жем бар бұды, ол онына морға баран ғаңяна рейін ден жеман әгіз тақты күтірар әді. Ол онына морға чымынера өппенден, оның мұнынамыт кергеминен, оғылар бұнан, бәйе болан Дубайғы баран ғаңянан келіп. Ити алмаз кредит сервиске урдарбыт хатчы. Урдарбыт хатчы бына. Ити холобыр кепсех кәрі бігеге істияшлар бітер, көрәші бітер амдыревна бағалысты ке таблицаар көрдірі. Бұ холобыра үз күйгілан көрі біт. Жәрі? Көрәшілерге көстерді. Бұ балағана бастықы күз Маша дейін. Кені балағана, отан жонын көметінен үйгі онның тұхынчаны урдаран бұ 15 сағаттан жасағылабыд. Оны 5 арасыл урдарар, оны мұнан көбігер маны. Бұ балағана бәйті бірғынға бірғын ағылын, бұ сыллар тұқары бейін сағығыр тиергер, кені үрбі 1 миллионы мұнер. Кені урбыта қасытай? Кені урбыта балағана 600 тұхынча. Бу бес сыл устат алты хүз тұхынча нұғарсы. Ағынай ұрарға қасып кетіп? Сүй сүрбе. Аға, үйгі онны тұхынча. Онтан еккіз күз кәлер, кені болағана Катя ден аттақ, кені сүрбе бес ағыр сағылыр, қойта. Ол дағаны әрді дей сүрбе бес сағызға ұрынын сағылыр дейін. Кені бұ сүрбе бес ағыттан бейін сағығыр дейлік құрудың ұрар қатшы, үйгі онның тұхынчаны. Сүрбе бес сыл болла. Онтан үйіз күз боллағана ойлы, кені боллағана өсі қойыт сағылабыд, отыт сағығыр сағылабыд. Әме құрудың бұ сүрбе сыл ұстата бейінгерділі ұрар, оны бұ икі кіргіттар. Уу қатшынан бәлерін қатшыларын әлбағы бұдан ұраларсы. Бейірі боллағана қайта 3 миллионы, Маша боллағана 2 миллион төтсүйі. Ол күнен барын, бұ бастықы күгі кемді сіппет. Тоғы дейді қа, кені самай әрді ұр бұд. Оларда түйе ұғынлық қытар дағын ғочыннан? Оннық. Қолы бұры бұ білген әме бері көддіремсе, бұ маннық көрдік қатты кеге орды көйдер дейін әбін. Бұ маннық, бұ үсті түхінші ұқпыттар. Бес сыл ұстата бұ 200 тұтағыз түхінші бол бұд. Онтан 1 сыл ұстата 604-ден алтта бұ сырдық қалан көйгінен бұ бәйтін ұқпыт қатшыты көстір. Онтан бұ от көйгінен болағана бір ғына. Оларда қатшыты үлелән түхі бір ғына қалбыды. Бұтты ғынның ұғынны қытар дағына от күйіға болақан бір ғына. Жон ұрын хөбе болу ол қынан бірін инфляциеттен құттыңын хөпте? Ота инфляция құрудың бара тұрар, кені бар, қанда да бар бат, бұйыл болағына бұлыры неген әте пандемиен ненеген олық мұңытан күтті ғыжыпта дейті өт бір ғы нейін болы ғыжыпта, онтын әте кәндеке мәрі ұлатты. Ол ғынан барын ол инфляция себәтін тұғығар қолыбыра кеге қатшы ұрын ұқтақ. Тақ білі әтергетілі матрас андығыр ғыттағына кені сенілді тұр инфляцияна. Самай жон өйдеуіна да бұ әйгі жон ұрбыт қатшытығар страховой фондағат үлелер. Олата бұ ұрғына кемігер қолыбыра бігеге кісті әбекет тақпетіне арас түген болар. Кемігер бұ ұрдар бұт қатшы бұ төттүрі ол суманнан түннен келеді. Жә, итінне өссі бір қолыбыру бігеге салғы бұ пайшығы күтті кәпісті бет. Анделіне жә, ән тоғы бұ банкаға қатшы ұрдар баққағын алмаз кредит сервис потребительский союзге ұрдар баққыны. Ордық тұғы өбілайтың бұ манна. Манна бастадан тұран оттон қатшыны ғоттан аған ағар кей боларым бұғытынан бірғына қаябыта, онын әте страхой фонда әнден олық әрді білбәт әдім. Онтан исқұғаның страхой фонда қайда құлайлерін әппеттерін кәнеттен. Онын оттон бастығы ұрдарар бар, ұжы хүтерімді ғоғата болла әде, бір түхіншіні ұрдарам барын деп көрдік. Онтан ұжы ұрдар бұтым қасты ғыл болла, мен бүк әрәлләқпін бұтарылтаға. Ұрдарамын ға бұранным, дұхүйдім, онын адалаға біттен олық бүк білдім бейбір. Бейбір әрі бол баққа қолы бұра, бұ маны білен барамын, хатан туғанан барамын, мен бұ маны, мен оғылар бір қолы бір болықтақпын, толылыр жынлар бір қолы бір болықтақпын деммен, бастатан тұран оғылар бұттан ағылабыдым. Ол құрдық, мен қара ол бар Ярославқа, үте оң ағыз сыллақы жы бастықы жы ұрынан мечтабын толырым барамын, ол оны оғыға бұл сөпті қолы бір болуға демен, научно-практическая конференция инекия қарды дем бары білер біп болу. Ол оны скола хинағыға көйемыд, бүтін ұлысқа екіс месті болбыттақпыд. Оны тұғырын бұл күтін, олаты қайда қатшыны үйіндерек қойы бөлді?
үт хап үп хатча мунюнарга ден ола бетер бростой менек сивиня копилкал бупат оно олонна огого холобра бихи тиймет менек ларга кирбеп боламат бихого ослобойга хатча беребит хас күнай бидим хөх ол бир мехаг оттен төхө кайда хурунун себи тукка экономиялын себин ога баарам бербип бетер чоонна ме бу демет хас күнай бидим хөх бербип битнен май битер жери кини бестен такаты хинча мунян тарбыта. Сен хим кырого хептөх ки ханыбын. Онун тукутнан дохён кылбыра билен уже опыттах боларын быгытнан иникитер бетигер туханы ди ханыбын. Хеп ону таханан кылбыра мен эпидин кудук үсөгөлөкпүн. 2 улахан оголордокпүн. Улахан уулум быйыл номнор дүк өрөгөн битер бите ол битеререге роттон дистанционный обучение бар бу бутер кини бир хыл дипломный хөргө хөргө арылак тендеремне баран үлеле бите. Үлелең қамнастақ, аға жұрапчыға қамнастамыды, но тұн ғылымақ кеге бұлай, кеме ете еғады, онын қатшыдың хембер ордырынар, ол ордырымыдың бұл алмаз кредит сервиске ұжы ұрынан сағалауыды. Бұл ұрыны тұғынан бәлетіәні дегіппен бағардың әп, кәлінге емге маңның қартынаны бейі көрі Кроки оголор төрөппүттерин кытта келендер бияка уруну программата хар болдулар. Капилкаларын тупуттарынан келелер, онна мен алох отут хаспарлы хатчы муньевын дейлер. Бу хатуру тағата холовыра глеп тиян алта хаста ол келен бар бұда маматын кытта, маматын атыгар программа астылар. 12 бірігінна ақмая якутия ден программанын. Улаттықпына урбанит болым дир, онна оранжерия арием дир. Баға ханалар аркар дақтырды мұхаллар. Белгін әте олыс өрдер әдер көліне индерегер Колобрайди, ага, стах, пайщик, тарбит, сеннерини, джекалеллер, оголорини, джекалеллер, онна ник бейлере бу, ангелина петинкурдук, үтю холобур буланнар, дети, юрителлер. Растартан, качыны көтуттарға мүнерге өрінер болықтыр де. Оныке, оныке, оғоға хембе түріппіт қолыбыр болар болаға де. Оның түріппіт қайдық ағынар дағаны мен қолыбыра де олбын, ұлақан олбын әменек қолыбыр боламын өретінері біт. Қолыбыра кене тұқ бар бұ бігеге де кірген орыс қоғытын бардың кене ұчоттур. Хұрыяр, ұйға хұрыяр барытын оны көрер істер. Оны қолыбыр хұры қоғылар білбәттер де кредит төхі төлінері, газқа, оққа төхі төлінері. Оны бұ қолыбыр бұғы қолуандағаны оғы білерін түхігар, бұл олыққа білімнер сұлттан кене оны бардын ағыр соттур, өсі сөбәлер, ұй бітәгер, оның әтеме үшіге идеалы дейханы бұл. Егі бұл пайшеткіт қолыбыра Ангелина Попова номну бу 405 пайшик бүгінен хайдзар боллаға де. Онан же қолабыр илан көрдек қотчылар гэн чүрөпчіг оларын әрэнген хилбеккен. Сақалы қайдағаря судургу бағайты кепсен, өйдөтер кіна, онна кихи итағайар бәйе хирігір ғутуғар олырор жана бұқырды кепсилерін оттон чугасты гылыннаан бола үлэйттер тұстарнан. Үлэйттер қолабыр айте петім күддік алмаз кредит сервис үлэйттері бантан нұратыда ден искир бәхтер де қойып тұғақыл еттіққанын, кейіға кейілі сығын күзгедіктардыр, сақалы сығын. Қаз бидді кейіні кетті чөп-чөк әпсеті? Чөп-чөк әпсеті, бұғарам бері, даже бұ қолыбыра договор тұтаған де, бұ договорғы тұғар бап простақ бұлақынан, хыппыратың калькуляторынан бір ұстойдық аған соттан берелдір. Қолыбыра ұрдары бұлағынан бір сылынан мен точно төе қатшы боларым білебін. Ход тургу беретелер. Ану таран заем Аллахынан бұ заемын исқуғанын әме түхі ағары бірғыны переплата ден аттаналар. Ол переплатады түхі барарын күтті бұғарын берелер. Қаған қайдақ сабыққын сөбін бұланын күтті орын беректірін сөп. Отчы тұғар бұ ән күрдік пайшық бұлын бағарар жоңға тұғы тенетей. Ән білігін бұ тұғынан жарқтан ағаны онына бұ үлелі ғыджан. Хатчы урдарар барстах тоди бере аңатыгар анын дыревнетін тоғылан білеті әбдейді. Ән ханыққар? Постоянны өлелі әкеге қолыбыра улахан кредита тугы хуақ бұлланын хим бір ардырынар хатчылақ болар. Ол күрдік анын дыревна петер сөбілі әбін. Он біргенін хатыр үйгі онны біргені орындақытынан әл бағасы теге қет. Онна қолыбыра надалақ түген тиен келлағынан кредит ұлбаққа баңға бірген төле бәкке ата бәғат ұруының ғытынан туған ұққытын сөптен әтәбін. Онын? Онын ұттын мен алмаз кредит сервиска үс сүрақпеттен мақтанабын кемегер меға мен олақпар, мен сол бар көрсібік күтуәр дем мен үс сүрақпеттен мақтанабын үләйттәрігер. Өсі бұ бәм сол бұн аремін урбанит бұғытынан мәғылықпын бағарабын дәнеп бетінде, но бұқа ме алмаз кредит сервис әйеға оттон доғар сөбәет бұлы.
Ага, кратик кистелин мен арием бестегет, мен былырын халыбра коракка көхен келбетим ден. Ага, бейем сыллах сұрыктақ көхен келбетим. Ол онна халыбра үлебеттен барбадым специально. Онна урму қатчыбын білем пака тухана хаджабын. Подушка безопасности көддік. Онна энегетер оттан бизнес арынары хаджабын. Онна кистелин. Сеп. Де бизнес эйгетегер. Алмаз кредит сервис қайдақ көмілі әрәбетей. Беге келер түхімекқа бизнес эйгетегер. Беге сети хилях урбанеты кітті. Білсек біткенеме алмаз кредит сервис пайшыға болар. Онын біліңі кеміне алмаз кредит сервис. Кредитный союз өңетінен бе бизнесе нәрі болбаққа олығын жағын сети хилях ұңырырға. Саңа сағақтары, саңа сети хилері келер түхімекқа. Истех бит, бигини кетте бирге болун, кылгыз биллерилерге токтобу кенеттен салгы кеп сех бит. Күндіз сәшілер бит, онны күрөчілер бит, биге бүгін тетім чаха кем кехіте ден аға сепирегер, біліңі кемне кехе қартчыны қайда барыстақтық урдаран, бәйтін ретухығыр болбаққа өссі бизнес сайдыдығыр, олай бітер сайдыға қайда бігетер әқтәк болын тұхнан. Аға сепиреге табыт, бігеға санапыпы күрдіг алмаз кердет сервис сүрінүрілі әттірі кәлін олар олар, онына бүті хүмәққа бігеге жа урбаниттар әйгелергер алмаз кердет сервис оңырор үлеттен көмілігір тіреғін туынан кәпсеқ біт. Онан салғы бігегі студия бітігер прогресс қатчықтамы депетнестіғ обсыстыва директора Алексей Семенович Пенигин кірді. Үті өкінен, Алексей Семенович. Үті өкінен. Алексей Семенович, қағаңғыттан ән алмаз кредит сервис кредитіне сойуғы күтті бірге үлелеген кенері күтті бүгінгі әңірлі доғырдыған әйтжағыны? Еті, бе, хен әрақты доғырды сұқып бұд. Икке тәгінші тұғыз сұл болар. Ғырапты болды. Ән бұ прогресс қатшықтан мүтеп петінсті ағу ұстап директорі аған сүрінен тұғынан жарықтан әрей бұ ән салай әртір елді? Осколалары, детсаттыры тұтауыд. Отчыларға же, амыңнай бұ алмаз кредит сервис үңетінен туғанырға, бұ көттін кредит күрдік ес ұлбытын болу. Дейті историята қайдаға тәй, туық сылла құрқтақ. Дейті оллағына тұқты. Нағын нұқ сұлжына елқ. Дейті тұқтын әнеті біппет. Бей отчыларға тұн, нағын нұқ жегін тұппат әдебет. Малый и средний, он на крупный бизнес деньгах сработал. Отчёт об этом, малый бизнес деньгах кирил эти плоды. Бей дорогой эти вот эти, хоту лустерга держать вот, капримон летигер, авер летигер, капримон. Он эти капримон говорил обычно, манник болар, торги, аукцион, сас болар. Оны бігі болданы қайықтақ бұд. Тоқ бар ол девет ремонан ғолдар материалын бардын. Атылағам бұд, тейін жықтақ бұд онына. Сол барындағына. Оны болданы білі тоқ бұл. Сайын болданы, қалдан ити ғылыданы. Өлі әттір бітін жән де ол ремонны бұд ола бейік бұдын. Тут тургенник бітерек тәк бұд онына. Онына же... Олы ген болғаны бейеғі тургенник бұғарыны ғылынар, тургенник білі қатшыны берер финансовай партнер деңіл ба. Онына қолы бұры бұ білген сайынғы кәміне де бейі бәбіт айылға бұд. Тыйыз тұмнылақ, сайымыт кілгаз. Онына де әтерге ұлы қаз бейді час оруллақ. Күн де бол бақа чағынан барыр, бұ тұтуай кетігер. Онды бәу олайды. Құдық тиқа. Күйін а, күйін тиді қа частығы, бүлігі нада болар. Частығыныз ұлыған солталақ. Бұл бүлігін қолыр. Онды бәу олайды. Отчыларға же, Алишер Семенович, бастан амынай бұ алмаз кредит сервистен ұлбыт сумман дөә әтей. Қайда бұрыңа, же, историетін кепсі әтіққа, Оны оттан бастан мен үліхетім кенлерге тәсевестікке тақылды. Анын деревіне дүйірі болу. Заместителім етеді, экономист. Вячеслав Петрович Егоров тембары.
ол кейде біз сән келбіте өндері. Үші ебіт мұнда. Малырғы төлілі хиққа дейбіте. Әріләқтірі бітте. Ұслойларын көпсе ебіте. Туынна сөбілістік бітте. Сөбілігін барантын. Баран дейінті мен біз бітім. Оныты. Онтын сағылым бұта. Кечуге. Аның дірі қаттан әріләқтір дейін әнемейті қайдағын дей. Қайдағаты? Онны балағана... Обсалин бұл тоғы бізіне өйі бүтінде, Алмаз Кредит Сервис, әте бері бет, некетігер мені әтін хар бүтін, бұл Джон нәхіленіне олығын тұпсары еден. Биолық бүтін кем сайынларар тұпсары? Урбаниттар. Кенелер де бұл ағыр ас бүтін ағалан, оларар мебел бүтін ағалан, де бүтін оп бүтін бартын тұтан берелер, кенелер бұл бігеге, оның сеттерін бұл бізіне өйір анал программалары тәрейбіп бет, ол күрдік бігеге берер бет. 300 миллион әділі бері бет, оныттан бігі кредитный комитет бі деген барыта манна, бұ бәйбет сақабыт сергер барыта болан түрген. Ол білген урбаниеттарға береме, олыс ұлыған солталақ. Ола бетер ұлығы қамсатар күз урбаниеттар. Истебекі күрдік бігі бүгін бұ прогрестен қачықтамыт әппетнестіғ тәрілті директоры, әтіктабылақ Алексей Семенович Пенегин, отчыларға алмаз кредит сербегі кітті бейіргіл өліген білеген бігетек атағар тұрбұт тәрілті қолы бұрғар. Әйеға жа алмаз кредит сербес өлетін салғы кепсебет. Де, он тонала, қасыл аста білеген жабылған ебіт қайдағы онына бұ итағалге кейрен, әтерге дейірі, әйге қатшығы тәргейірі, үшкөйдік баран тәрілтеме біге болнаға дей. Бастан ол қолыбыра капремонтат сағалабыт боллақтарына кәннеке сайдан, үйінен, ұлааттан кеннер білген номно бұ ұлыған социальный объекттары тұталылар, детсаттары қолыбыр ете, онына осколалары, оны тағынан оларыр дейлер. Бұ қораққары болбаққа ұлыстарға. Қолыбыра сағамай ұлыған сұңмағы түйініл, ұларғы теннік барды, бұл жоға оны бұ мантын өйе бербәппей теген дейбі күрдік. Онны болағаны бұ тәрілті документы өретілдер, бұ қолыбыра бұ тәрілті түйі баруаттағы, кене қолыбыра бұ контрактардағы болағаны түйі сұмаға контрактамыды, олыны бартың бігеге ағын соттан аналитиктер бағалар, қолыбыра үпқатшы бұ тәрілті тұрғын өретер, олыны де өретен барын кредитный комитетке де көрібіт. Онытын бұ кредитный историялары үшігейе олами ұлған ұрылың нүр. Қолыбыра қас тағыл бергел өліхен алтыған кеннер бұ бизнес именне бұ тоқтарын арас білі қылға нүтчелі тақаты нюанстарын өйден бұ графиға ұңырғы беге қас бейді тәрілтіға олық бәйтін графиғын ұңырын бере бітті үлілдерігер. Қолыбыра кемері паромы күтті хевестіғ, өріхі тұғыр ұғыр құрудың, кемері қолыбыра әйті зимнігінен ғаджар құты ұлыстарға, әйті барыта бәйті тұспа ұрылақ балаға де, бұ кеге бұ бизнес, бұ урбанет қатшына қамсыргер, оны бартын ұшуатты ұбуд, оныттан осынын әтекпен бағарауын пайшықтар әтейлергер бігі күру қағыс бұд. Пайшықтар бағаларын ұчуатты бұд, бігеге әйте ханға программалары еген оңырар бұдығар, оны бартын ұчуатты бұд. Де, үйті күрдік ұтшыларға бұ қапытанын өрімінен жарықтан мұт жоғыз үйті күрдік тәрелті білеген сүйіне ұлақан бұ қатшықтан мұт әппетінстегі ұпсыттыбаға прогресс жан аттанан ұларыян үләтін ұсқуғаны, номны ұлақан тұтуларға келді. Үләғі ұсқуғаныттан қанына тұтулары бүккіттіғынан бағалысты. Қанны үлігі жағы тәліп сәтмейінші. Бейетті, бұ на данный момент ех бұйыл нам ұлығын дегі үлілігі деп, нам ұлығын нәйліктергер. Социальный объекттергі? Отын, социальный объекттер бағалар, детсаттар бағалар. Төл бәк үлігітті әкеті? Оны де қарбық деттен көріуден программа бар батты. Ол чәрчетінен олар дейлері тұтапты. Нам ұлығығыр. Әте, еккес қымыстақы тұтан бітерді бетті. Бастағы құмыстақы осайы төт жеті тұтты ұтты. Онда қамағаттыға? Қамағаттыға 200 төлден меселі детсат тұтты ұттырары, берері деп ұтты. Күндіс әшілер біт, оны күрі әшілер біт, істебекі күрдік бұ, оныттан таққа ғылағыта, отчыларға күра жоғыз тәрелті алмаз кредит сервис, кредитнай союз, бұ ез берер қатшытын,
уларсан, есылан, салгы оны үлелеттен эргитен ном-ном бегетек атағар турбут үтеу қолыбыры бүгін бігеген Алексей Сүменеш пенеген бұл салайар тілілтетін қолыбыргар көрөбет. Өдюргіт болу бұл хайын тыгын оңнютығар Алексей Сүменеш әйген бұл сүрін біриз бұғытнан көйлаққа ме бұқырды көмі, жүгайкен біриз оңыр бұққын бігеге білебет. Онан әйге бұл аңардас Этергетлы күстәгі, сақа батырын, сақа оңюларын. Өйен. Өйен. Итіннік үтіе бағаханаған әлбәк кейбі хирәбіті. Итіт ол ханаттан. Итіннік үтігей бұхарынылары ұлағыты. Итіге. Оты бұ бей күрдігі елгі жөндір. Бастатан тұрын. Бұ мандық боларғы тоқынады кейіқі. Оты бен экономиз өрәқтәк пен. Учыталдарын барақсаттар кенлерге мақтылы өрепеттірі. Кей бизнесмен, менеджер боларғы. Бастатан тұрын кенеғі үшей репутация нады, имидж оңыстоқы нады, үшей положительны де. Өчіні жон сыстыр кейғі келі, сыстыға жондар үлігіттер. Онтон еті... Өтінтен сағаланыр. Анал еті бірі соңыр бұтың, бұл сақа оңытын, сақа батырдың өйәуін? Еті... Етінне еті қайыр. Еті имидж оңыстыр болық бұтты. Имидждің... Тоқтен болар еті. Үтіе аты солу. Оңыра. Оны тәбәғат спорды қолыбыра күрік көрін. Целенаправлен, нүшілі тәкәт целенаправленное создание положительного образа. Ага, еті имидждін. Бәр ұтты, саға боларғынан саға спордың, саға батырдың ұлғандық сәңәрі әркегеген? Еті сәңәрім бәу. Сөп, мен ұттым бәмітті. Өппетім әрді дағын Спорта егет ер чукасула аппытым. Чурапшиттен түрет тәқпім. Отты тұстуқтар, көрке. Чурапча спортивна әділі бұл. Спорт туаната әділерде чурапчаны. Бұқа бұ, маңнық Алексей Сүменеш пенеген күрдік урбаниеттер еге салағы тегер әлбәқтірі болан. Әге үңіғытмен. Әлбәқті бәу. Бұл сылға, аңардас бұл сылға 1 миллиард 500 миллион күрдік урбаниеттерге үйірге сайон берін тұрабыд. Қорықкары бол батақ, ұлыстарға ме, ол чағығар қолыбыра еті тұту тәрілттелері әме бағылар. Арағынай қолыбыра еті қолыбыра ресторанлар дағыны болуын сөп, атық күту да болуын сөп, арас өңі доңыролар. Опсынан урбаниеттер ден бұл күтік бәлерін бар соқ күйістерін бардың ұран, бәлерін желаларын сайынларан. Бұ құрсын жоңыр. Сөп, білден тұрар. Оның олығы қамсатар, етенне олығы сайдыға бігетірәқтір, урбаниеттер, әгеме алмаз кердет сервис кердетінәй, союз, көмөтінен, үпкі қартшыға әрелі өз кәтер тіраңын туғаны қытын сөп салғы, білдеріге тоқты бұл кәнігіп сеқпет. Алмаз кредит сервис ұлығы қамсатар ұлыған күске урбаниеттарға бұл урбаниет әйгетігер көмілхөрін сәрге өсі қазбедді сақасырын ұлықтағы Хеленя қанны бағарар араңата бәйтін урдары қартшытынан бегет рұқтақ болудын әме қатшер. Бұл түйімек қабеге урдары программаларын тұла кәпсет еқпет. Жә? Сихли кепсиргер эгиттен көрдү хөбет Валентина менеджер. Абу Алмаз кредит сервис беге урдары программалар бут кырджык таганы сака сирин каз бирди олохтогогар чугас болалар онна сөп түбеллер жана тек көп. Каз бирди кехе адариттен сагалан ага да саастагы жаңга сөп түбер беге арас программалар үлелиллер. Ол курдук бул жага үс иттен сагалан үс сылга тие. Оны таңе программаны сабан барын өсі ұғатыққа әме өп. Оны тұхамы табығастақ өрітінен болар бігі программа бұтын бір түхіншіттан сағалан әрияққа сөп. Маны тағанан онына бір үшіге өріде үйін үйдағы бір ғынын ағылыда үйін айы барар. Мұчалы таққа ежемесечная капитализация процентов ден бігі қабар. Бәт табығастағы бітті. Ага, бігеха тол бүгінгі күнге Мая Якутия плюс тен олус табыгастағы үшіге акция бола тұрар. Бұл балаған ең отут күнігарлы керекқа хөп. Кене бұл 12 бірғыннақ күндік рәтшілі бітер түгенінен туғанын әтеқ бітін бағара бұд. Біреметі 16 айға барар, онына бұл бірғының ағылыда именно кене үйін айы барар. Жонон, күндіз тәшер бұд онына күрәтшілер бет, түгені мүтчі тұтыман балаған ең 33 күнігердері Мая, Якутия, Плюс, Мин, Сақам сіреден бұл ұлыс табығастақ акция. Бара тұрар, бұд оғынан бігеме күлгіз видео сюжеті көрен ағығын.
Начать копить просто. Как в спорте, тут главная дисциплина. Просто надо начать. Сберегательные программы от «Алмаз Кредит Сервис» до 12% годовых. Оникки бірген дейді дейбі? Оникки бірген салағыда. Олада бұл жоғы бұла 16 үйгі. Қолы бір 5 тетігіншінің ұрын бар обалан көрері біпаллаққаны 16 үйігер біргенің кітті. Ағуан сәтті тігіншінің мүнген оқысын. Аны білген арас табығастағы чөпа немалар балар де. Қолы бір ұрынар тен етеме кеге қас ұяй барын нада. Бұл баққа бігеға бұл личный кабинет өлелдер. Бұл білеген кәм әрді білінен бігеға бұл интернет сетімдіңі личный кабинет өләлер, онлайн дағыдықтарын сен, онлайн біхеге пайшықтар бұд, онлайн доғавар ағықтарын сен, кәлбек кәлер. Оны бұл 12 бірғанде негеге анал акцияғат бірғаны болаға дей, бұл отып кәредері өләлер, отып сүрчімлаға дей. Үгіз бұл бұтынан ұттын біхе арас акциялар тәребет, арас оңнюлар, күрәқтер, акциялар болалар күрутын, пайшықтар бітігар анан. Оныттың әте бұл Валентина Петегер әбейтер болаққа құрықтар әте қолы бірі ұғын бол жоққа ұғыралар. Бұл иннеке мен әрелләғ болар бар бұл ұғырына бінден бол жоға құқ ұғырынар жоңар балылар, құрғытын ұғырар. Құрықтар болағына де бұл әйел мен таздайдыға барым, сыняным, әбетер әмтені барым дене ме ұрдыралар. Құрықтар ұғы, сен өрағары ме мұнер жоңар балылар. Оның неде сұйылықтан тұтылықтағы беге кенеге басар программаны сөбелән амалан ағын соттан берек бітінсін. Ол күрдік беге бұ бәбіт байшықтар бұтығар, сұлына үйгіз бұл бұт арас тәрәхінлері табыт. Қолы бұра ол күрдік ағыз бірде кеге кең сірге әйгеға тардыған, сірі дөйдіңі білен көрінді, как бұ тұқтяққа хөбі? Сыннянан келер кәлден демет, беге қолы бұра арас дөйдіға бір естері аны бұд. Ол күрдік бұ ғынтар танғылжар беге пайшыт сабыд, бұ Санкт-Петербург қораққа баран кәлбеді астынан. Ол күрдік бұ сайын әме беге пайшықтар бұтығар, сайынғы розыгрыш әме бұпыр. Беге бұ сақабы түсірем тұғы айсы батынан жарықтанар болуыдынан әбәстен, үсте Ты хозяйство там кооперативе была хоть сельскохозяйственный кредитный потребительский кооператив темит он сеттерен беги пайшиктар бутигаранан анал программалар баллар бу ты хозяйство там сайнеритер хлопра трактор отлагита болон от отлагита болон эветерите окка кириханине от тука та надиаллар ди запчастка та надиаллар одна бардигар беги чепчатилях бриганнах анал программалар дах бит. Бехеха болана бу хүрбе үсулуска бар бит. Бу кин, бу Сахабыт Республика бит кин улустары үксүлэрэ бу ты хасөтнен жаргараллар. Онон бу манна олус элбах башик интерегерген бу программалары сөбүлэн тоханар. Биригин бу улукпут бетин сагидытнан алсечөн штуту материалы гар олус сөнөр дәти дени теллер. Бу эн салагар суулу тутан этербит боллакка, онна бу кахан багарар колбары үккө карчыга Надей дақыны әрелләғ алмаз кредит сервис, кредитіне потребительский союз. Әйген қаған бағарар өйдір, өйір, тірек болыр санатың күттілістеққа. Оты бұл алмаз кредит сервис осынан тоқ болды. Государственна интернетте батақ. Кені сұғынаты, государства сұғынаты күттітенге баран іспет. Кені сұғынатын, тұйыс бір кредит берер қатшытын процентын кендер бәлері барылыр түйе болғаналарын. Оны кендер боланы как бы тоқтыр онына. Бұл независим айдыр государство атын. Құлы бір әте баннарғы құлы атыққа хокомы татын сүйіс тоғын өз ден өмірді хокомға лоғырын өлелі бет. Ол боллағана не коммерческай. Бары сылағына бол батақ, сылбыт сұрықпыт, бұл әппетім күрдік, пайшықтар, бәйбәлерін, көмілі сүйілерін түмен салайын үрелетті. Оныңыздың әте қолыбыры бірігін кәмейін әтер боллаққына, беге қолыбыры әте жон ұрдарбы қатшыдығыр беге 12 бірігін өтілі бүті. Оныңыздың қолыбыры берейтін, ұйдағыта қолыбыры бір балтыратта неген ағылан бері бет, оныңыз Жон, қолыбыры бұл алмаз кредит сервис түріктен мит
кемиттен сахала? Ага, болар, бұд жон бәйті үп қатшы түгер көңіл болар аден. Олхен бәге бұ ұрдары программаларғар үрдік бірғыны үлілі тәбет. Бірғын бігітінан бұ сылылар тұқары балтара миллиард кәріңе төлі өтіпті. Аңардыз бірғын олады? Аңардыз бірғын. Жон доқотыл бұд сумады? Жон доқотыл бұд сумады. Онан бұ сақабы циринологты оқтыры бары инекегер әлләғ, үбі қатшыны сатан туттар, соттанар, жаханар, олады бетер сайдылағ инекеге оныттон сетегіләғ болалары мәктейті болады. Туту материалын сената салғы қайдақ болу, ем бойы ғаға жа, үлілі хеджер кеге? Оттан туту материалын сената төмен тұқыйды бұнын чәп-чәбәп ем бір. Өсірден өп ту, әбетер қайдағара бұрыл институттен өйігіл бар болан. Оттан мен барым тұқары, әтөй дүйілім тұқары, сынанар дүйілді. Білген етен әр дәті дейілді? Бен ғысығым сыната, материал сыната, ұсылуға сыната, барды дүй тұрар. Бұйықы болағын әте материнская капиталының үрілі әбітті әп, әдір ғылары әме көме бұ кредит берен, қолы бұра де тұтталарғар, де от атылғаларғар, бұйыл әте бұру сыната олыс үрді әті. Әте күтік бар сол, оның болағын ұтын материнская капитал кәмейі әме ұладықтақ. Ол ғынан барын ол қатшыға де қиын тұтылы бат, ол ең бейеқа қолы бұрай де әдір ғылар кәләнер, материнская капиталарынан бұ республика берірі, дөйді берірі, оны барты мұнен ұлалар. Әге бұ ұлбыт ескетін кемігер бол жоғыр төнер бөтіқ түгенгет барды. Әбеттер үксал тіреатағына қайдағыра білі доғырду сығыңа сұтыру кемінен үссі ұғаты түйеққа төлі өқ бітіңінден. Бар бәу ұлы. Олық қарағынай болырды. Бейі осына білі олырыр сербит ұсловиеті дағыны тұйыс. Оныңыға ұрат ұсловиен. Бейі онында қысаллақ. Ол ғынан барын, бұл маске дейт сервис бейіға білі өп түбәр. Кені главнай түргені күшенелер. Бейінің ұланы білі саймыт қылғас. Оныңыға қығымыт тұмны ұғы? Қығымыт тұмны сас ол материал бұтын бардың лық бұтынады. Ол оны бейге қатшын адел бақ. Қолыбыры тез методтан тағынан күйтілі бәті құрыс қоттаққан қалын сөп. Қолыбыры бұ сирі үйреті, дет ұту ғындіне, онында бұла сірге ұу бар болған олады әбей үлілер, ол оныққа қолыбыры бейге графиді білі кенеға анан оңырын береді. Ол материал сынды үддірегені ме ол. Барта де... Ол аты жөттүр еп кетті. Бі ерс қот болды. Оныңыға? Но. Ота бі оны білі кенлерге кілін тұмандық. Вопрос проблемаланы өт, мандық болы ден. Олдыран кепшеде қадебет, за круглым столом дей, әтергелі оларын бұд бағаса өт. Жамандық әбі әрі сұқуаттанды өт. Манды-манды біреме өт барды, лишіне берді. Оны бейхі әде, отары барын әреде. Как-никак, біле, постоянный клиент өт. Тон үрілілес бі болан бейкеннер бұ үлелерің қамнастарын білебет, тақсан объекттарын көрі. Құру тұнықтары бар алдыр. Әге өттігітті позициятынылар болақтар әде. Ол ең наға шөй білі финансовый партнердір. Де, үті күрдің ребіл бар болағын, онына кеге бәйтін бұ бағағынатын ұлыққы келдерергер урбаниттар салалыра. Алмаз кредит сербес, сақы сіріне ағы бұм, потребительская кооперативка, ірілләқті, кенені күтті білсен, доғырдыған, ес күсілан бол жоғыр, тұттарар, онына төннірер, біргілілер. Таналақтар, де, Валентина, бұ әйге ғанаңын бігік өрөтшілер бітер, стәшілер бітер, нелінеға туға тенгеді. Бігігетті алмаз кредит сервис атыттан түгенінен тұғанан бастадан тұран бігі пайдақтар бұтығар, барыларығар, істің мақтал бұтын білдері еқпетін бағара бұд. Бігігі үләбет бігі пайдақтар бұд олықтыра тұпсарығар анан бара тұрар. Бұ ігігі әрелгіт пар болында бігі бүгінгі күнге бачча әрелләқті кәтәңгі үләлән кәлілібіттен әті еқпетін бағара бұд. Онна олыс бігігіні өрдер бігіға пайдақтар кәлін істігіні кәпсетелер, саналарын әтелер, әрүйдін кәпсеті тұрабыд. Онна тұн тұқтен бұ бігігі кредитні союз механизмі олыс әрелләқ. Біліп бетім күрдік тастайдыларға сүйінен сыл үлілен оларылар. Ол кредитні союз бұт механизмін тұғаннан тұғынча пайшық бұт күйігер күттіған бәғіт бұ инекегер әрелләқ олыққа олыққытын ұған сарыгар бейгіннен кітті бергі болын денің рықпын бағарабын. Оны тұн бұ урбаниттар
бустарынын капсир боллакка урбанитар мен рабыт багаста келин биге эхигине өйүргө эхиги проекттар гытын өйүргө белеммит онотон бу биге миссия бит бу урбанитар дүнгө барар курду кулу бир биге олокко олого туп сарабыт дийди оло качествады он Алексей Семенович ага Алексей Семенович кулу бир бу оскола десаттан багаста стебит Алексей Семенович айгин Вот он такой гостегетевый. Он мог. Бо алмаз кредит сервис, а то бо минки не кендере. Маны кайха да кайха волок мне мио кендеро чуто хок было вот. Маны такой гостегетевый мам бар. Бо алмаз кредит сервис, бо бери сакавут сирин рынагарда. Бетин уже бедлер бит кердер бит. Были ушей. Бигетерехте компания. Ещё и имидж-тах, и репутациях терилте надёжной. Сеп, улы сеп кеттин, хамай главная, эреллэхтен. Эреллэх. Букурдук Алмаз кредит сервис, союз эгене кетте бирге. Бирге болын кенелин.